Ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, lei hepina a thu mai ahilo ah, tak tak ah lei musakna nikhua, la chapa chang khat neisun kei uh â ding ah khawvel ah la hung sawlna nikhua ti in December 25 ka la lawm sek ua, tukum in le lei puitung ta, la min lopi chawi in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Lei hepina thute haw leh la hung sawlna ziak pente haw hi kipâk talua in hemil kha, ahiloleh nangma tup pen, lei doisak pen chang kha lo bang ka um kha thei ua. Himaleh nangma'n tu zingkal hun ah hin la thu ka sim thâk ding uh leh ka gen thâkna ding pat ua hi, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia ka lungthim ngaituana nangma'n thu nei ah, nangma'n ka Lalpau Jesu Khrista lei hung sawlpiakna ziak pen takte haw gendok thei ding leh mipite haw'n hethiam thei dingin nang in ei panpi chiat dingin la panpina ka don uh ahi. Christmas ka ti ua, zia umzia tak chu muchian ah, hechian ah, belampute haw, ahiloleh mipilte haw gual ah kipâk tak mai ah ka hun leh ka phatteu mang thei dingin, ka Lalpau Jesu Khrista muchian thei dingin ei panpi chiat in tin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 4-na, châng 16-na hung sim ing ka. Christmas thupi ah i si i mat uh ahi. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 4, châng 16-na. Thim nuai ah chute chun vâk lopi tak chu a mu tau in, thina lim guam ah chute chung ah chun vâk a hung suakdok tai, ti a gen kha a hung guitun theina dingin. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 1-na, châng 21-na le hung sim ing ka. Chanchinpha Mathai in a ziak bung 1-na, châng 21-na. Chapa hing intin, a min in Jesu la sak ding ahi. Ama chun a mite a gitlonau ah kipat hukdok ding ahi ngal in, a ti'n. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un malei sawmpiak ta inla. Christmas i ti phat tak leh mi tam zawte ngaidan chu bang ahi em i ti ahileh, bang van thak ka nei dia aw, maw, puanâk ahi diam, toka ahi diam, puanchen ahi diam, kengtaw ahi diam, moza ahi diam, bang van thak ka nei diam aw ti haw, ahiloleh ka bangti kivan dia aw ti haw hi ahi sek ahi chu. A dik e? A dik hi maw? Nunfel inle zan nitâk kipat in bangtin ka kivan diam ti hi a buaipi ahi chu. Christmas chu bang gual in ka kivan diam ti a buaipi a. Khenkhatte haw chu i buaipi kit a chu Christmas a kiti leh i buaipi kit a chu bang ahi em ti leh, bang sa kine dia aw, maw, bang sa kine dia maw ti haw hi ahi deu sek a. Hi deu tângpi sek nalo hi maw, zia haw chu. Bang sa kine dia aw, ei u vang vang chu sasel a kichaw kit dia aw, bawng a kithat dia aw, vok kithat dia aw, bang a kithat dia aw ti haw chu mihingte ah chun i buaipi uh, i lunggel uh um ahi sek a. Zia hi eihaw khang ah zia chu i nei pen uh hile kiawimaw thei le hi talo khop in ka gel a, bang ziak a awimaw ngamlo ka hem i ti ahileh, i nu i pate ah kipat ah i la law sawn uh, i la nei sawn uh, i la lunggel uh, i la nei sawn uh a la hi to tâk ziakin ahi ti hi ka muchian ma ma zing a. A nu'n le Christmas hung hileh Nunfel hi a khandaw lai tak ahi a kivan di dan le bang a kivansakna diam ti haw buaipi chu. Puanchen a um leh puanchen a hun chu lam ka ti piak a, hilele chia lo ahi chu chule maw. Thil umdan chu i buaipi pen uh kha, i buaipi uh haw kha, i nu i pate'n eite haw le zia gual ding kha ei la siam. Ahiloleh bangti ti ding a hem, Christmas kingâk la ma ma bang ziak, van thak bang hem khat bêk a kinei khâk leh ti haw ziak vel khan a la ngâk late i hi ziakin zia gual i nei chule oimaw thei ding leh i hi ta puai. Ahinla tuni'n i het ding ah ka doi ma ma ziang chu Christmas i ti chu bang ahi em, bang ding ah kimang sek ahi em? Bang ziak ah Christmas hi kimang sek ahi em? Khenkhatte haw chun kum hei, ei pau hi diam le chu ka he puai le, i hethiam ma ma zing u. Kum hei mat a le mat khâk thei ei ve. Christmas hi maw, kum hei dan ah ti chu, kum khat a zia chuang tun tak leh kum khawvel hung, kum sim dan ah kum hung tawp ta ding ti deu dan gêlna nei ah, kum hei gual a le mat khâk thei ahi. Kum sin ah ahi ding mawng, a hung tung mawng dan ah mat khâk thei a la hi ahi. Christmas chu zia gual chu ahi de. Zia gual ding ah chu hung um ahi de Christmas i tiu hi. Ngaitua thak i tiu. Kum hei a mat ding ah hung um ahi dem? Vak ngaitua tiam u. Ahiloleh nunnop khat a mat khâk thei ve. Christmas ahi po po leh, khoi lam lam hem a lawi leh paite haw ahiloleh, kochuam memberte haw leh mun chuam chuam pat le tângpi hung taikhawm ding. Ahiloleh bang hem khat nunnop khat kibawl ding ti haw vel ah khan le lunggel nei in zia ding ah chule mat khâk thei a la hi. A dang kit khat ding ah chun Christmas i ti leh nêk leh dawn, maw, nêk leh dawn bep buaipi khâk thei ve. La gingcha ve. Christmas a kiti leh nêk leh dawn bep buaipi khâk thei ahi. A huan tuina diam aw, a thak talo kit dia aw, a al talo kit dia aw, a minna dia aw, khatvei gual a kha a min paw dia aw, ti haw vel buaipi ah, thil dang le ngaitua tak tak theilo ah um khâk thei zing ei ve khawvel chu, a mak dan dan chu. Ziate haw chu Christmas i ti in a tup pen, a doi pen kha hilo hial ahi. Ahileh ziate haw chu ahilo ahileh Christmas bang ziak ah i mat uh ahi diam? Christmas matna ziak pen hi bang ahi diam? Ngaitua i tiu, vak ngaitua i tiu. Christmas i matna ziak pen uh hi bang ahi diam? Pathian in damna ei pia'n tin, nitâk lam leh Christmas history ti tin a story lam deu in le gen guai tin, tuni'n zia lam chun hung gen lo ding ka hi. A tup a doite hung gen lo gua ka hi. Bang ziak ah Christmas i mat uh ahi diam? I matna ziak pen uh chu bang ahi diam? Tulai khawvel mi pil gam ta, Christmas la mang u, Bible ah i phet leh khatvei cha le Christmas a um puai. Christmas bangti la mat u hem? Christian ka hi la tiu, Bible um lo pipi la bawl ui. Ei tiu leh i gen di le kihelo, kingai khu thim zia. Mat lo di chu la kinuam mawng mawng lo. I matna ziak pen min ei dot leh le gen di le kihe diak lo. Nêkkhawm dawnkhawm, gen, lengkhop ti haw chu hi ziang diam gen ding chuleh lungdon um khat um thei ahi. Bang ziak pen i mat ahi diam? A tângpi in birthday ti le hin i Lalpa Jesu Khrista pian champha ti i la lop uh ahi ti kha i hetmil lo ding ahi a masa'n. Khawvel ah mihing, Adam tawh Evi kitilo ngal khun, khawvel ah mihing um zosia hin pian ni i nei chiat uh ahi maw. Pian hun, pian ni i nei chiat uh ahi. Khawvel ah mihing khat hina ding ah a poimaw masa pen chu bang hem i ti leh pian ni. Maw, pian ni kha a poimaw masa pen ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian chapa Jesu Khrista hi khawvel ah mihingte hukdam dingin, ti chu, gitlonate haw ngaidamna dingin, gitlo mante haw pia dingin, Setan nasep ziak ah gawtmun i chia theina zosia sumangthai dingin, susia dingin khawvel ah hin a hung piang hi ti chu i he a, Bible in le ei gen a. A ni a hun a kum, kuama chan i he pua. Bible sutte le zia ni, zia dakkal chu a ti puai. I Bible un leh i la mu pua. Hilele a hung piang hi ti vang i he chian uh ahi ma. December 25 hi i Lalpa Jesu Khrista hung pian ni ti'n i lawm sek ua, i la mang sek uh ahi. Ziaziak ah chun tu zingkal hun ah hin Christmas i ti tak leh Jesu Khrista ka gitlo la mang ding ah, ka gitlo pawmang ding ah khawvel ah a hungna nikhua ahi. Ziaziak ah chun Jesu Khrista khawvel ah a hungna nikhua chu kum sin in, kum bangzat zat hemte haw i la mang tau a. Zia i gitlonateu la mang, pawmang ta ahi nung ah chu, ahina i hetchian, i muchian nung ah chu, eihaw'n gitlona chu bawl bawl nalai ding i hi vem? Eima chiat ma kingaitua i, i kiphal diam uh? Dan a khan hun kot hongtu'n a gen zo tai. Nang la nutsia ding bang a um di? I Bible châng simnau Mathai bung 4-na lam in a genna ah khan, thim nuai ah chute chun vâk lopi tak chu a mu tau in, thina lim guam ah chute chung ah chun vâk a hung suakdok tai, ti a gen kha hung guitun theina dingin a ti. Zia thim nuai a ti khoi tak ahi di? Chanchinpha he nailo, mu nailote ahi di. I Bible a kizik til lai ah chun Gentile namte haw, Pathian neilote a genna a le a hi da ven ti. Ahileh tuni nang leh kei â ding ah chun zia thim nuai hi khoi tak ahi di? La lungthim ahi. La lungchang, la lunggel kha ahi thim nuai chu. Zia la lunggel ah kha thil phalo, ngaituana phalo buak, la sep zing, la bawl zing, la gen zing, la nisin hinkhua la bawl zingte haw kha, ziate haw khan Christmas ahi, vâk lopi tak a mu tau a ti hi la musak lo, i tunsak lo ahi chun a thawn hi zel ding ahi. Tuni'n kingaitua i tiu. Nang ah kipat ah lâkmang ding bang a um em? Nang ah kipat ah nutsia ding bang a um em? Zia thim chu vâk in a salvâkna em? La salvâksak phal lo ahi chun salvâk thei pua'n tin, la salvâksak phal ahi chun salvâk ding ahi. Ngaituana phalo, chiam lo, maw, mite thangsiatna ahiloleh mite mudana, nangma a chêng, nangma a um kha, nangma ti dan bep ah, nangma leh nangma le bawn nangma ti dan bep ah um zo lo. Kochuamte haw ahiloleh insungte haw, thil chuam chuamte haw, nang ti dan bep ah chia nuamsak gua, chiasak nuam la guatnate haw kha, nang ti dan ahilo po po leh noksan leu lo ziang, nang ti dan ahilo po po leh limsak lo ziang, zia lopnate haw kha thim, lungthim thim neite chu i hiu la hiu tina ahi. Tuni'n i Lalpa Jesu Khrista hung pian ah thim nuai chute chun vâk lopi tak a mu chu nang le la lungthim ah la vaksak lo ahi chun la Christmas mat thawn tho tho ding ahi. Kum 10 bangzat zat hem la mang tau, i mang tau, hilele thim tho tho nalai chu bang ziak? Nang la salvaksak nuam lo ziak ah chu la. Tuni'n kingaitua i tiu, la kiphal tak tak nalai diam zia gual ding ah chun? I kingaitua ma ma ding un doi um ka sa hi. Thina thim nuai chute chun vâk lopi tak, huatna nei zing chu thim ah um ahi. Kuale vâk a um ka hi ti ngal a suapi a huat chun thim ah um ahi a ti ziang chu la i Bible in. Tam le kihilo, kochuam member tawmcha kihepi zo lo, musiat muda, huat chuam nei nalai la hi chun thim ah um nalai la hi, thim ah um nalai la hi. Tuni Christmas a hin vâk lopi tak chu eima chiat ah, eima lungthim chiat ah tun ding ka doi ahi, nop um ahi. Christmas i matna ziak i vak gen, i Lalpa Jesu Khrista hung pianna nikhua ahi. Ama chun vâk lopi tak a hung tun ahi, a ti ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A leh, bang a ti leh zia gual lawm lawm ah kipâkpi zing hi diam u le? Chanchinpha Mathai ziak bung 1-na i simnau khan a gen a, Chapa hing intin, a min in Jesu la sak ding ahi. Ama chun a mite a gitlonau ah kipat hukdok ding ahi ngal in, a ti'n. Gitlona kipat hukdokna. Ahiloleh conductor in a sim tai, Luka bung 2 châng 10-na khan, Mi zosia â dingin chanchinpha kipâk um tak ka hun tun hi, a ti kha. Zia chanchinpha kha, zia chanchinpha kipâk um tak hung tung kha khawvel mi zosia â ding ah hung tung ahi, nang â ding ah le ahi, kei â ding ah le ahi. Ahinla mi tam tak maite haw chun zia chanchinpha, zia kipâk um chu kipâkpi lo ahiu. I Lalpa Jesu Khrista khawvel ah hung pian lai khan le Herod leh mipi tamtakte haw khan a buai tau kha la, kipâkpi lo in a buai tau kha la. Advent Christmas khan tamlo i gen u. A kipâkpi pawl a um u, a thangse pawl a um u, a buai pawl a um u kha i gen u kha la. Zia gual ah chun tunin chanchin kipâk um tak mai kiti chu khawvel mi zosia â ding ah hung tung, nang â ding ah le, kei â ding ah le hung tung. Ahinla kipâkpi thei diak lote haw chu bang ziak ahi de? Chanchin kipâk um va chia mut va mute kha a da kile kit a um pua kha la. Belampute haw kha le kipâk tak mai in a kile kit u. Mipilte haw khan le a kipâk bêk set u, a go bawmte hung in chibai a bûk u kha la. A muchiante haw chu a kipâk uh ahi tina hi mai ahi. Tunin nang leh kei, la lunggel kha ngaituate la kipâkna em? Ahiloleh thim nuai ah chu umsak teitei nâk lai gual ahi em? Kingaitua hitiu, kingaitua hitiu. I Christmas ma tu a thawnlona dingin kingaitua thak hitiu. I nutsia diu um ngei ngei ding ahi. Dan a khan hun kot hongtu'n a gen zo ta. Belampute chun a kivâknau, a kihinsua theinau belamte haw chu gangta lai ah a giakpiu, ngeihonte haw ne khan a, sahângte ne khan a ti a ven zing uh. Hinapi in, chanchin kipâk um tak mai a hung mu phat u chun, ziate haw zosia amau hin theina leh amau nêkhawlnate haw zosia sâng ah khan Jesu Khrista chanchin kipâk um chu a têl zaw tau a, zia chu nusia in a chia ua kipâkna a chang uh ahi kha. A belamte haw kha umpi den uh henla, aw, chanchinpha kipâk um chu chu la maw a thupi e tiu henlang, va en lo in um henlang, a belamte haw kha buaipi den uh henlang hileu, kipâk tak in a kile kit ui ti kimu pua'n a. Tunin nang le kei le i Christmas matna, nangma ti dan, nangma doi dan, a hem bang hem khat la tukchak tinten ah chanchinpha pen kha la lungthim la salvaksak lo ahi chun, kipâkna tak tak chu chang diak lo ding la hi, chang diak lo ding ka hi ti kihetmil lo ding ahi. A kipâk lote haw chu a muchian lo ziak uh ahi ti ngam ahi maw. A muchiante chu kipâk ngei ngei hiu ti kha i hetmil lo ding ahi. Suapite, ei u lak ah le muchian lo ah kipâk lo i um khâk ding hi ka lau pen ahi. Tu zingkal hun ah hin i Lalpa Jesu Khrista ei u â ding a hung pianna ziakte haw, a hung piannate haw muchian a hechian a i kipâk ding uh chu doi um ma ma zing ahi. Bang ziak a kipâk di? Kum zia zat pi kimang ta, kihiti ti ziang ah bangti kipâk di la ti ve. I kipâkna ding ziak uh tamlo cha hung gen nalai ing ka. Isai bung 9 châng 6-na vak sim khawm i ti ve. Isai bung 9-na châng 6-na hi a ging in vak sim khawm i tiu. Pêk 898-na nuai ahi. Isai bung 9-na châng 6-na sim thei thei in a ging in vak sim khawm i tiu. Isai bung 9 châng 6, pêk 889-na nuai ahi, sim i tiu le. Ei u â dingin nausen hung piang in, chapa piak in i um ta ngal un. A liangko in thuneina a um a, a min in Lemguattu, Mak, Pathian Hat, Kumtuangpa leh Chamna Lal Chapa sak ahi. Bang ziak a kipâk ding? Thilpiak dong la hi ziakin, thilpiak dong i hi ziak un i kipâk ding uh ahi. Chapa piak in i um ta ngal un a ti zaw la, thilpiak lopi tak mai dong i hiu ti i kihetmil lo ding ahi. Ei u â dingin nausen hung piang in, chapa piak in i um ta ngal un, thilpiak dong i hiu. Zia chapa piak a i umnau tawh kiton ahin, zia chapa hin a hung puak chu kumtuang hinna, kumtuang ah vangam chia theina piak khawm i hiu ti kihetchian uh i kipâk ding uh ahi. Thilpiak dong ah kipâk lo mi um ngailo ahi. Mi naran maw, kipâk sek ahiu. Thilpiak dongte i hi ziak un i kipâk ding uh ahi. Zia thilpiak i don uh chu bang ahi em i ti leh chapa ahi. Zia chapa chu kua ahi em? Lemguattu, mak, Pathian hat, kumtuangpa leh chamna lal chapa. Zia chu ahi ei u â ding ah piak a um chu. Christmas a kigen tak leh ka lungthim ah ka ngaitua ma ma zing poimaw ka sak a um a. Zia chu a lem leh nitâk lam leh gen hitin, khatna ding ah chun Immanuel ti ahi, a ban ding ah chun chamna lal chapa, chamna, ahiloleh hukdamna i ti hi poimaw ma ma zing in ka gel sek a, nang un bang la gel diam uh ka he pua. Christmas a kiti tak leh ziate ka lungthim in a um sek ahi. A bang chu hitaleh, i kipâkna ding ziak uh chu thilpiak dong i hiu. Zia i thilpiak don uh chu chapa Jesu Khrista, i Lalpau, ei hukdampa Pa Pathian in ei piak ahi. La'n i sa a, ngailo le hem, hukdampa, la van khawpi tual nuam chu, bang ding ah gan kuang ah hung lum mai ti dotna a kibawl lai a khan, a dawnhuna kha bang a hem? Ka ngai e, ka van khawpi, maleh la gitlo ziakin lei thim ah vâkvai ka hi, a ti chu la. Lei thim ah nang leh kei ei tan ding ah hung vâkvai Jesu Khrista, nang leh kei gawtmun ah um ding lai i gitlonateu ei buak mang piak ah, gawtmun ei chia theina dingte haw zosia ei sukbei piak ah, vangam tung theina ding ei siam piakpa chapa, Pathian hing chapa piak a um hiu. Ziaziak ah chun i kipâk ding uh ahi. Zia thilpiak chu chapa ahi, a thilhithei dan chu a nuai ah khan a kizik suk a, Pathian hat kumtuangpa, chamna lal chapa, Pathian hat kumtuangpa a hung kitina lai ahi. Chamna lal chapa a hung ti. Zia hi poimaw ka sak ma ma zing, tamlo chan hung gen ing ka. Chamna lal chapa, bang chamna hi di? Zia hi a hung puak hi. Bang chamna hi diam a hung tung ding hi, a hung tut ding hi? I het ding ah poimaw ma ma zing chu, gitlona Pathian tawh kido i hi a. Gitlona Pathian tawh kido. Ei mihingte haw'n Pathian kiti chu zaw thei hi ngai ngailo ding. Chuleh eima lamkai leh chamna siam thei hilo, eima lamkai Pathian lungawina ding tiang ah chamna siam thei talo mawng mawng zing ahi lai ah chun, tuni i lop uh, i Lalpau Jesu Khrista chun chamna, nang leh kei Pathian tawh i kikâl ua kidona, kimêlmakna kikâl ah chamna a hung tun ahi ti i hetmil lo ding ahi. A la'n i sa sek ua, a la thu chu hiti ahi: Eden thân kotkhâk a hun salvâk a ti kha maw. Eden huan ah gitlona ziak ah Pathian tawh kikhen ta, Pathian tawh kizomkhawm kit thei talo ding ah um i hina ah, i Lalpa Jesu Khrista'n ei hung zopkhawm kit, chamna, kimêlmakna kipat chamna ei hung siampiak ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A lul dan, a thupi dan, nang leh kei â ding ahi i hetchian theina dingin ngaitua kha. Vansawlchâk a pûkte â dingin zia chamna chanchinpha hi a hung lo ahi. Vansawlchâkte haw â dingin Jesu Khrista khawvel in a hung piang lo ahi. Suapite haw, i vangphat dan uh, la vangphat dan kha kingaitua thak ti. I vangphat dan dan uh chu, vansawlchâk khatvei ahi khial ah paithâk ah um tate haw â dingin a hung puai. Nang leh kei bangzat vei hi khial ta ve leh? Vansawlchâk khatvei mai hi khial le tan ding ah hung lo pa chu, nang leh kei i pian ua pat ah gitlona dimte tan ding ah hung a chu la. Zia chu ahileh bangti kipâk lo di? Bang a ti tuni zia gitlona chu um teitei nalai di? Maw, i nutsia ding um ding ahi. Aw, kei ka la khuti ta, ka la khati ta. Aw, zia gual khan ka la gen, zia gual chun ka la um sek a. Hilele, tu kipat a hin vang Lalpa hi ta pua'ng, ei panpi in. Ka la hi khial tai, ziate kha ka hi ding dawl hi puai ti a Pathian âng ah kiphuan u, Pathian âng ah i lût ding uh ahi. Aman chamna hung siam ta, nang chamna la siam theilo, aman a siam piak nung a le nang kicham lo ding a phintu ah, maw, Pathian lungnatna va cho cho ziang, va chokdok ua ham ham ah la pan nâk lai guat ahi chun mi vangse tawk hi ding la hi, hi ding i hi ti kihetmil lo ding ahi. Suapite, i hetmil lo ding uh tui um ma ma zing chu, zia chamna, chanchinpha, thim nuai ah chute'n vâk mu theina, mihingte bep ah um ah, vansawlchâkte haw ah um lo thagau buak titeu, vansawlchâk i ti le le a hoi ta puai, amau chu a buak ta ahi ziak un maw. Amau haw â ding ah um theilo ahi ziak ah chun thagau buakte haw chun ei thangse ma ma zing u, zia chan ding hi ei thangse ma ma zing u. Zia chanchinpha hi mihingte'n i het theilona ding un, i chan theilona ding un, nasa tak mai in pan a la zing ui ti i hetmil lo ding ahi. Zia panlâkna chun nang le matchâk in a hung mang kha thei, nang le matchâk in a hung mang kha thei, kei le matchâk in ei mang kha thei ahi ti i kihetmil lo ding uh ahi. Chanchin kipâk um tak mai, chanchinpha chu i chan lona ding uh chun Setan in pan nasa tak mai in a la. Tuni'n le Christmas i mat sung ziang ah hinle thil dang dang ei buaipisak intin, thil dang dang ei gêlsak intin, suapite, mihing i hiu ka hung hechian hi. Christmas kiti, Christmas thute haw le gen lo, Christmas chanchin, vansawlchâkte, Marite, Josephte, Bethlehem lam le gen lo a zia gen hi ti ding le mi bei pua'n la. Bethlehem i gen u, Joseph i gen u, Mari i gen u, zia a hung tung pen i hetlo ding ka lau a, zia ka gen zawk ahi. Christmas ahileh Christmas thu gen ding ti ding le mi bei pua'n a. Christmas thu hilo maw i gen hi. Christmas in a tup pen, a doi pen a chu la i gen ahi. Suapite, ngaitua thak i tiu. A thuanthu ah mi ngainop ding a gen a, thuanthu ah mi kap thei ding zen zen a, a thoknateu, gamtalai a um danteu haw, gan an kuang a lup ziang dante haw gen a, ka ziang sâng ah chun zia poimaw zaw ka sa ka gen ahi. Kingaitua thak i ti. Zia chanchinpha, Jesu Khrista'n mi zosia â ding ah chanchinpha kipâk um a hung tun pen hi maw, nang leh kei â dingin a hung tung a, thagau buakte â ding ah tung talo ahi ziakin ei thangse ma ma zing u. Zia chanchin kipâk um chu i het lo u, amau gual ah eimau leh eimau kithem lungdam, amau gual ah um ah gawtmun ah i um khawm ding uh, la um khawm ding uh a doi talo a. Zia chanchinpha hetlona dingin pan nasa tak mai in a la zing uh ahi ti hetmil lo ding ahi. Zia chun nang le hung mang kha thei nalai ahiu, kei le mang kha thei ahiu. Zia chun kingaitua thak i tiu, pha tak in kingaitua i tiu. Ngaitua kham ding ahi. Jesu Khrista hi maw, vansawlchâk a pûk tate â ding ah hung lo ahi. Amau hukdam ding ah hung lo ahi. Amau chu gen mei dil ah um ding ah koi ahi ta. Amau ngen ah um ding ah nuam pua a, Pathian mêlpua siam nang leh kei ei thep zo ahileh Pathian zo in a kigel u. Zia mun ah chu i um theina ding un, a um theina ding un, a umpi theina ding un, chanchinpha hetlona ding ahi tak pan nasa tak mai in a la zing ui ti hetmil lo ding ahi. Ahileh, zia chanchinpha kipâk um, zia hukdamna chu bangti a hung tunsak, chamna chu bangti a hung tunsak ahi em ti tawmchan hung gen ing ka tin, hung zo ing ka. Jesu Khrista'n zia chamna chu bangti a hung tunsak ahi em? Ei ua ding ah chanchinpha chu bangti a hung tunsak ahi em ti chu tamlo chan hung gen ing ka. Isai bung 9-na i simna khan ama chu Pathian hat, ma, A min kha Pathian hât ti kha i hetmil lo ding ahi. Pathian hât ahi ziak ah chun, Pathian tawh ei kidosak, ma, Pathian hât ahi ziak ah chun Pathian tawh ei kidosak Setan nasepte haw kha a hung subei a. Pathian hât ahi ziak ah chun Setan nasepte haw a subei zo a. Setan nasep chu mihingte tawh Pathian kidosak ding, kimêlmaksak ding ti kha hi, ziate chu a hung subei a. Gawtmun ah um ding lai kha vangam um dingin, vangam ah um dingin ei hung tandok ah, ei hukdam a. Zia chun chanchinpha kipâk um chu ei ua dingin a bukim a. Pathian hât ahi ziakin Setan nasep gawtmun i chia theinate haw zosia chu subei in vangam tung dingin ei tandok, ei hukdam ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bible châng Johan lekhathot pakhatna, bung 3-na, châng 8-na ah chun hitin a kizik a: Gitlo bawl taphot chu Diabol a pawt ahi. Diabol chun a til ah kipat in gitlo a bawl ta ngal a. Pathian Chapa hung kilatna ziak pen chu Diabol nasepte sukmangthai ahi theina ding ahi. Pathian Chapa hung kilatna ziak, Pathian Chapa khawvel ah hung pianna ziak pen chu Diabol nasepte sukmangthai ahi theina ding ahi. Diabol nasep chu Pathian tawh kimêl, ei mihingte kimêlmâksak ah, kidosak ah, mihingte haw chu chanchinpha chu hetsak lo a, gawtmun ah umpi ding ti kha Setan nasep, Diabol nasep chu ahi. Ahinla Jesu Khrista tuni i lop uh hi a hung kilatna ziak pen chu ziate haw chu sumangthai dingin, Diabol nasepte haw chu sumangthai dingin, gawtmun i chiana ding ua Setan nasepte haw zosia sumangthai dingin a hung ahi. A sumangthai a, tuni nang leh kei vangam chia dingin ei tandok ahi. Zia chu ahi chanchin kipâk um kiti chu. Châng 5-na khan, Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 5-na khan hitin a kizik a: Ama chu gitlona la mang dingin a hung kilang a, chuleh ama ah chun gitlona a um puai ti la hiu hi, a ti chu. Johan lekhathot pakhatna bung 3 châng 5-na ahi ka sim chu. Gitlo la mang dingin, nang leh kei gitlo a la mang a, gawtmun i chia theina ding, gawtmun i chia khawlawna ding gitlonate haw zosia a la mang a, a hung piang a, a taksa hung pitin phat in, khawvel mithiamte sutdan ah chun kum 33 vel a hung hi ah chun, gitlona haw zosia pua in a chia a, Baptistu Johan in a la gen a, En tiam un, Pathian belamno, khawvel gitlo pawmangpa saw, a la ti. Khawvel gitlo, nang gitlo leh kei gitlo a pawmang a. Cross in gitlo man thina ahi ti ahi ziakin, cross in nang leh kei gitlo man pia in a thi. A thi ding ah chun aman, Jesu'n a thugen chu, Zaw ahi tai, a ti. Gitlo ngaidamna nasep zaw ahi tai, nang hukdam la hi tai, la gitlo man ka pe zo tai, a tina ahi. Zia chu ahi, ei ua ding ah chanchin kipâk um, ei ua ding ah chanchinpha a hung tun chu zia chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. Ziak ah chun tuni Christmas i matna, mi zosia â ding ah chanchin kipâk um ahi lai ah a kipâkpi lo pawlte kha a muchian lote ahiu. Ziaziak ah chun ei le a muchian lo i um khâk ding la um ma ma zing ahi. Chapa hing intin, a min in Jesu la sak ding ahi. Ama chun a mite gitlonau kipat hukdok ding ahi ngal in, a ti'n. I gitlonau pat ei hukdokpa, i gitlona ziak ua gawtmun a chia ding lai ei hukdokpa ahi. Mi zosia dingin chanchin kipâk um tak ka hung tun hi. Chanchin kipâk um tak chu Pathian tawh i kimêlmâknau zosia hung sumangthai ah, hung subei ah, gawtmun ah um ding lai vangam ah ei tut kha chanchin kipâk um tak chu ahi ti i hetmil lo ding ahi. La i sakna'n le tampi ni sa, a thu'n le tampi simdok ua, i gendok ua, i hetthiam ua, muchian a, thina thim nuai ah chu nawt lo a, thina thim nuai ah chute gual ah lungthim ngaituana nei talo a, Jesu Khrista'n vâk lopi tak a hung tun chu i nei u. Hinkhua lungthim vâk, chanchinpha kipâk um muchian, nei chian, kipâkpite i hi theina ding un, a thu tawmchai genteu chu Pa'n kan ni chi tun malei sawmpiak ta hen la, i chan chun gen ing ka, kipâk e.